Juju Obasi never cause the kpai of Yul Edochie son, wey im name na Kamblechukwu. Hey, my people, una dey see this video now wey e dey for here. This man don come out, come dey give all the people wey e dey talk say na juju juju na im kpai the boy. Come dey give them woto woto. E say, "Why are people so quick to point accusing fingers? Why do people say things that they can't prove? Eh? Did Judith invite any of you when she was going to buy the child?" Say make una leave juju juju ju. Make una no hear say she faint because of the news say this boy kpai. People, everybody come say make anybody no try call her name say na she kpai the boy. Say if you get any evidence, make you come out, come prove am. Why are people doing that? When were Queen May, when all these things were happening? Say Queen May no take care of her children. Say im no dey dey for house, every time e dey dance for Instagram. Hey, correct correct people. If I start to dey talk wetin she talk, hey, today now we no go comot for this video. Hey, hey, people come give her woto woto. See this video now, you go watch am. People give her woto woto. Hey, na people na im come go dey remind her for comment section. See am, say Juju Austin Obasi and her mother, who openly said she will go diabolical if May Edochie did not allow her daughter to leave for the mansion with them. E come tell am say, "So, Madam Blogger, how do you explain this comment your Judy Austin mother made some months ago?" E say Umuoji should get ready for ndị Ntenje people. Hey, this woman come tell am say, "This is how you people peddle rumor just to justify your hate. Continue with your heart." Eh, people dey give her, people dey give her, correct correct people. Wetin you get for this matter? This woman now still talk say no be crime to marry second wife. Say if to say na like that, na im all the second wife dey kpai their stepsons and daughter. That means say some of us no go dey for this world like this, because many of us family na polygamy. People come tell am say, "Madam, no be nobody dey talk about second wife matter. The thing wey dem dey talk be say, why Yul Edochie go go carry woman wey e still dey her husband house? Na im people dey talk." This person come tell am say, "Madam, for your information, Queen May is in Lagos with her kids. Mind what you are saying. Why Juju Obasi leave her ex-husband to marry you? Madam, do you know the meaning of what you are saying?" Na im the woman come tell am say, "So you escorted her to the native doctor place? Who told you that May was in the house? Go and do your research. Go and do your research well and advise your Queen May on how to keep her husband and stop dancing up and down on Instagram." Hey, hey, hey. Country people, wahala no dey finish. These people finish this woman o. This woman collect very, very well. She collect, like, she collect well well. Correct correct people, as e be, na so I say make I carry am come for my people. Make una follow me see o. Make una watch this video and share am for other people to see. Thank you. See you in my next video. Follow this page if you are new. God bless you. Bye bye.